Haukiba Nongmei matung pung anirom tabada Khurai lamlong kaithelda Sakhangdaba Singna Nongmei Kapsillambagi Thouwong Yaningdaba Phongdoktuna ngasi kaithel phambi Singna Wakat Meepham Chathakhre Khurai lamlong temporary market ta phamba Wakat Meepham aduda saruk yakiba Sing amadi manang nakpada dukan phamba miyoi Singna phongdorakpada kaithel manungda Nongmei Kapsillamliba si kanana karigidamak Chatharamlibano haibadu mari lainaba Singna ngasidagi numit mangani fawbagi manungda miyam khangna sengdorakadabani Thouwong asi hauzik miyamna hauriba NRC update tawbagi iho asi nathainaba hotnarakpa oiramgadra haibagi chingnabasu leitaba natte Sakhangdaba Singna Nongmei Kapsillamliba kaithel asi Central amasung State Force ki Personnel kayana ahing yarektuna lairiba mafamni security force laina sigumba Thouwong Chatharamba amadi Thouwong adada chenaba sing security force na puthokpa ngamdaba maramna ngasidagi kaithel asigi manungda security personnel amata lek chaduna laibada athingba thamle maramaduna security personnel singna ahing yarekna bagidama atopa mafam amada hongdokadabani haibu wafam sing phongdoknakhi State Force da koi nga sai chi hange ba moi ge osi maming de ai khangde ada hangan da ne moi na kanana no khangde hai moi som da gi okto da lai hai okto da la ga sai ba thau ro ga moi je smai na hai da de ne lamlong ka thel ji da cham da gai lai ri ba security force na okto da la ga ma khoi na ta na da bai maram ji kari no hai ba si ma ju hang ma ya ba question din na tra ne okto ji bu ka yang kana thau ga do ri ge hai ba wari bu na tra ne Adu moina gypsy mayam ayang ga lai ni du dum thau ro ga dum ta na du yai hai ba akoi da hing da taw ba thabon na kana no khang de ba matung da sumaina akoi ge kathel gi mai ben sing gi phamam da polak da akoi isa jingju ahing si da tum da ma khai lek da na lai ri ba ni po sang da na masi ahing gi akoi na ai di ima na bani na ima gi seba taw ni ngai da mapula je ta bane aduda taraga Nongmei ni na hai de ai gi chejida adede akhoi je ngakang lai moi ji chemu law tre kana mu leite hai adege ayuk sida ai gi dukan da ai gi khachi yom de bani aduga so puthoro hai daga moi ji jandana phatandana Nongmei maru ni adu ni ada ne na phat lokhung na gare adude moi sidoki moi sida lekpa sa ba kaino tawi loina ba adui matung ji da moi di nai ta bani na nungdang lek bani na moi je nungdang lek bani na le ba matu ji da moi ji da ai di na pa ji da adum barabar lai